Malinis na. Oh. Maba. Layos ya. Layos oh. Yan oh. Dahil pumasok eh. Pinalik na namin yung bubong. Yan oh. Dahil tubig. Lumubo tuloy yung mga pintura. Oh. Yan oh. Ang musti ulang waterboard. Yan oh. Oh. Shit. Dalawang hagod na yan. Oh. Oh. Lininis na rin namin pati yung harap. Yan oh, linis na ng harap, bossing oh. Yung project natin, binaha. Dahil sa ulan. Walang turista ngayon, oh. Yan, oh. Botanical. Yan, yung ginagawa namin, oh. Binaha, linapad yung bubong, binalik namin, eh. Yan, oh.